Shóngshø̀ng we pème nvmchvng maq shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 16 cì kèní 19 cì høq taqshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yv̀mvrv̀rì svng ngàí kapà nvng shvbunglv́m í ma gvttøpmø cv̀mrérì rung nø angmaq rvmnvngrì svng nøngmaqí namaq dvpvt bishun møtnaì we lemèlv̀mnøng namaq dvpvt rv̀ngshv̀ng wàì nìgø lemèyornøng nìnø wa vkiqrì dø vshv́me. Kadø íe wani Yohan nø v́m gø màvm aq gø màaqshaq didaqì nìnø werìí ang nø cv́ngzv́ngshìe wae. Vsvng angcè pè ngà nø v́m aq nø døngdakngà nǿng nø rá angmaqí v́mpà bìntì mvlá pè kuya gúnòrì nvng mvrà vl vsvngrì rvmnvng pè èv̄le. Wedø ínìgø gvray ang zøtnøt rv́lnøt mv̀ng nø vdu we svng ang bv̀nlìí dvtánòe wae. Mòngkà ètánøng we vpǿ we pème vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzvlòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.